Gitugi cia mwanya muraithiria wa Meru TV nkirigaira Jumapili yaku ni yagirite tariki ni 16 mweri wa yeri mwaka wa 2025 na irikite kuroma bwega tha mugwanja cia muthenya mbitigiria na gitio kinene nko wate ogeni kirinde to cietu ni ukambita Lilian Mwangangi na tukiamberia na ndeto cietu turiamberia ntere cia Ameru ara mutongeria na musiasa hora agumenyekana Timothy Kithinji na nkurukina kumireria gitigia useneta aga kaunti ya Meru na ugite kana na umirite na kuga atongeria haba Meru ibaremetwe gutetheria Ameru muno arimi bamira ni ara nkuruki Kithinji akiaria thite na mbere na kuigwa akiuga inya maguri ma Meru mamira matithi na mbere na kuigwa magitethia murimi wa mira kana mukari wa Meru. Jeff Wagituma niwe uguturugurira Meru TV muthenya wembe. Lindazi betu ibatiga gwitoka ranthi na kunywa chai na gwika michemanio Nairobi muchemano jwa ere kathuri murunge ekite no tikyo kirauma atatwira no wendagia mira atatwira no meeting eta meeting yu ne kunywa chai utibio tethia Meru na inya karatati ka kauma utibio kagatethia Meru bibi ni tonga biu biere bira essence to bia kwendia mira ibio bieto tonga Ameru bagatigwo na thina yawe mira kiuga mira prices ikwa controlled mira prices to thina mira no nto market yonde ora tuije na nto baraba ije manto ya market e control in demand supply curve na oke mira thai inge imono egembe ndireta nao mira ne mingi mono kwau ikubati kwena demand supply curve ibati gwitangu gwetu kamenya pricing. What matters with Mira is about the market. Who is licensed? Kethia MP beto na governor na senator ibakwenda gutwira. Imbi ina Mira itagana niki nonto manto ja Mira jari na kwendwa kwa Mira kuri itukwenda kumenya who are licensed. Kwendia Mira yetu ome na guntu kungi boja iri. MP wetu inyomwe ulikuka na governor kana senator. Beka one initiative winye kuthithia research kumenya Mira yombo tumira jambi. For example, I have researched myself na ndamenya Mira Israel ni tumairwa Israel Mira biscuits ni tumairwa military na atia Kenya batamenya Mira yetu no tumbe kuthithia factory ya tugathithia tuka process Mira yetu eka exportwa Israel ere biscuits cha military no ntore okurima no bati uri okurima no bati kumenya kendi into bia ena na biliendu atia kwa witu bati kumenya Mira yetu toma irita na ngania igaikwa guntu fulani na ekendwa kiwango kingana no nto inya waitithia mbecha na bando anto baraba essence no anto baraba bati kwijira product ye peta kwende no nto riro ubati kwithirwa essence sawa no bati kwithirwa a big number of people ile essence kumba gukamata Mira yetu na ekamikia na aria kwingi no nto igukwirwa Mira ikwingi kwena countries ire kwena countries ire ma tumbako na tumbako thigara icienda gwaciandiki ciena nicotine niki no ntumira yetu itomba gwikirwe gambara kuuga nicotine ni rawa ni kureta cancer ni rawa ni kureta mbi but thigara iciendereaga kwendwa niki gutira ombikana kumane na leaders betu bathithia policy gatuma Mira ya packaged na iwonwa about whatever anto bakuwonwa about of which batu tutona ja Meru tuona gintu kira giafecta anto ja Mira na market ye ne area control nonto afa baraba batiku license manto Mira ibo babati utwira ibao bara license itwe kwendia Mira ya arimi betu ire Meru niki nonto gutethirwa kwina we uwazi nonto bwa Mira iria antu begembe bakurima antu begembe economically ibare nikirwe nthi no ntu bakwithira into biao batije no wendagia na tukirekana na riboti inu gaturinge gatarumweko mwanka gicigo mbunge ya Tigania Istiara atumiri barabara ya Kwangera irahitite mwanka Karamahi baumirite na nkatho inene na gucokeria mutongeria wa horane mubunge wa cigo mbunge kumpuru wa Bori nkatho cia mwanya no ntu wakumira na kubathondekera barabara ntere inu ni barabara irayithiritwe igituika Kinyamara inde ya Karibaba na nkatho imbingi ibaumirite na kuga inde barabara ni gukurukika na inde hibakomba kwegwa bakiringa biashara utegento gikubarigiria anda msimuturia wa Thereja niwe ubanganite riboti.
Karibu ndia karama gĩcigo mbunge gĩtigani Steve na kintu kenera kiri kuchokera kubutho kwa barabara ya kumakongera wita mwankara Mbataro barabara ya mbra kwethe kuthuromeri mekaini mbunge wa gĩcigo mbunge gĩtigani Steve Probori ndina nkatho nyingi no tuwo mheshimiwa Mpuru tutana kuona muntu yori nge tututire kuringa iro barabara ya turere achiasa lakini mwanga thai Mpuru gura bwithi mandora ta na kubwithwa ringi imurungu amuri ariwe ni ndi Teresa kaulu amukala matwao na no ginya gokwa ndiwe burunta na barabara nge bwithi oringi na inkuibu boya nda tora je ginya na katwa akura tutona barabara bwithi okuma janyirie kubwithwa ko wende ndina nkatho no ntubwa Mpuru Kiomeru na turutirite ngwe maana pio nantu barabara itite monkaro anda pio yacoke okelenya skuru inkuwa ibo yakere wenentu twaura irato biana ona tu wiki irato ibithirire twana tukairi nyama kinyama theri lakini thaika na kariucia rwiro kate utatiswa ni iya kate utatiswa ni imbi bionde barabara ni ananilite bora kwa bati kinya baba wita bakiwa ati barabara siwi nini tabwa ni obicia baina buo oni nkocokeria Kiomeru nkatho na inkuwa buruburu bito atieria ilami na inkuwa ngaibo yana ntu abu na inkuwa renge asanti na ntu tukona buturika na pio ankuibo ya mno ntu babo mnene tomporo atobuthiretie na atonete maendeleo yawe na baraba guthukia Mporo iba ikuwa baina aibo mno ntu bagwethe ibo muthukia bagitonete Mporo bwabuthitie nya skuru mukana matona atwenjere kieni na itokuwa na thari mwe na alafu bau bawetagia utatia Mporo au kwatiwa mama naye atobuthiria atwegera no lami kaongongele mora muuru roreke goliana barabara ene akiaria kariba bawite barabara ikethere uteithio bonene muno kiri kubathanithia na kaunti icio muno utira bakumba kwithia bakirite bakorobio mindene yo tonga bwakara buonde buria Rwanda nyo kurimawa na nyo kurithakwa barabara ikuthia ngwino ntu burantu banganga baite kuthia ta ng'ombe nyichi yo imaitha nyo ngari kwina mira chitiatite ng'ombe chietu free idojumbuka again rantu bare mai ire mareo na Rwanda ru ngari kayuitithia utheri kwina mwerekera yumweya tutaturaje ginya mbia kuria mundene thai kabigwithirwa kuo thai ginya mbikibika igweta bweya ndiri bile anto buo ko wende oti mathina ego ko gwetuka kware pararela no ti konge ko ni kona ko buipio na ni baita na mbere na baita gwithari ubando no tunyingi no kabendelete bobo yete ora mbunge wa gĩcigo mbunge gĩtigani Steve Probori mbute kuthagi tumirine tete kwinja barabara ingi barabara ile kuma factory mparanga wita morokeni mwanka mukwani na barabara ya Karama mparanga Karachi barabara Mpuru ni akuma kongera ina mithirie baba Rwanda kongera uweta Karuya itarora Masai uweta Mwanka uweta Mwanka abandiyu kilomita 40 na yele ndatura barabara itatu waringe ko na munde ko oroga na kone orotoitikia barabara Mpuru ni akuma Karama mparanga Karachi mondike loi barabara inge mbati kuthithia ni akuma factory uweta oro ukuna utotekereza neu ende na contract nite kuthithwa na inge nio tata kuthithia nere ya ndiyu alende contractor asaitine nkiripoti la Meru TV kumatiani mbetanda msimoturia wadhirinja na tukithi na mbere na ndeto cietu ni ati nyuma ya arimi bamira kubera na kwegwa bakirira wakagita bakiromba mongerere kuma maguri kana maguri mamira mombe kwegwa makiongereka indi minister wa urimi Agathĩ Gũrũnĩra ni Mũtaikawe nombite kwegwa kigwa kirirweke na ongera maguri mamira indi ura wari mubunge wa Ekuru aga kaunti ya Meru na ura ni mutongoria wa ubichi wa Ombudsman ura ni Florence Kayuyu na umirite na gucokeria Mũtaikawe nkatho cia mwanya na nkurukiuga inyawe na ari umwe watongeria baraba umbire kwegwa bakithetera uguri wa mira mukiri wonkoja enacho na njire nkinyaniru Rua rende na gikeno kinene sana nonto kwina gazette notice era yumira rua re tariki 15 mweri yoele ya eritini waziri Mũtaikagwe ora minister wa agriculture na livestock nonto bwa mantu yeto ya mira uni mbunge ora wari wa Ekuru ukaita kabere nwe Florence Kayuyu aumirite na gikeno kinene cokere thirikari nkatho nonto bwo kwithira bakithikirie kiriro kia Mũmeru iuru ria arimi bamira amwe na biashara kumba kwithira bakiumira na kwabo
kiraba kwenda ni kwithira mirai yikiri pricing kenda bomba kwithira bakirita ngui icio urakobatire na indi manto yayomba kwithira yakiyukirwe norito na waziri wa urimi Noe Mutaikagwe aomba kwithira akiumira na gazeti manto ya na mira yomba kwithira ikiro mauri ya meya itombete kuona ikurari na thina ya bei ya mira yombete kwithirwa ikinama sana na antu betu mwanka baumira bange bathora mwanka bagwa batiendia mira ringi na batu twatigirire ndare mbunge indaikirie motion ndatigira Crops Act kwa amended era 2013 mira iratonyethwa cash crop na ke sheria twachinjirie riu ria tware mbunge mwaka 2013 to 2017 itogire kwethira inya kwena budget ya kumenyera antu betu bara bakurima mira kenda arimba mira batikaumiae na bara bakwendia mira bakethia bena procedure ya kwendia yabona ende tomba usetra prices lakini ende ibo mira yere cash crop ibo ntu tukumba nya kwethia tukiaria ya kwa uki gazeti notice ira nombete ko classify mira watu eka grade 1 era enda kwa maana muwanja kuma ruare kendwa ngiri na maana ya thato package ukona grade 2 enda kwa maana thato 50 ekethira kuma ruare kendwa maana muwanja watiri malele enda kwa maana 5 kuma ruare endwa ngiri kwa hiyo ndika tuchokerie nyathirikari nkatho sana anto batu tuichende na Meru County twendia mirake the side ichi nyambene ile tomba kurabia kurabira bikuma side inge cha Meru County kwa hiyo ndingwetikia mbechi komba kuoneka arimi betu dware bakamama baweretwe sana na baithirwe bakireta pesa mufukoni ende Florence Kayuyu no wete borabotiere ni kwethia thoko isemera ikiongelo kende seome akinya kire anto baraba license bombe kwethia bakiongelo kenda mumiromba kwethira ete thuka waziri wetu eno tukie gazeti notice na umbete kuwa akethira aitegera mathina uyu yangi no tuyayitothirie thai ni manto ya bei kana prices chia mira pia twina manto ya kwendia mira ome kethia i Somalia ito kuona rimwe ni antu bakaibethera bakendia mira ira bena license ito kwenda thoko uwe ruorwa bwega na naugete ke gazeti notice akarugura thoko ya kwendia mira kenda twethia twina antu ingi bena license no antu mira neremi ingi sana biashara ingi sana kuko kethia kwena procedure kurugura thoko nyingi yabura tuichie ibara iria thoko ya Djibouti thoko ya Somalia no inenewe kenda tumba kwendia mira na twethia twina antu ingi aremi betu no tuiba komia bo bakenda ke mira batekachwa renge niyo mira yauma na wethia kwena ingi ba biashara bakomba kinyithia mira ndene Somalia kana Djibouti batu ngogie totore abara kariba Meru County igwo mwekira pressure au ekiri pressure mwankana ende na thietibo na tumuchukeria nkatho lakini ende turugura inya thoko kenda tumba kwithia twina antu ingi bara kwendia mira na license chiete kire antu betu ingi arimi betu bombe ofaindika nkiripotera Meru TV kumembe beta mukiri onkonja ibwaga mukiri wonkoja no ntu wa riboti unatukithi na mbere na ndeto cietu mukarigite wa HUC ni Muhammad Yusuf kuma nthiguru ya Djibouti ino ni nyuma yake kwigwa agitinda na kura 33 ni kura ciaringa wantu yegoro nthiguruni ya Ethiopia tauni nene ya Addis Ababa ni arainya mutongeria wa Azimio Raila Odinga hombete kwigwa agichindwa ino nyuma yawe kana nyuma yawe kwigwa akiringa campaign wa Kagita Gakaraya kwa nkurukie mwaka jumwe nandi Prime Minister Raila Odinga nethirite akiriungaira nthi Kathumba ne arariungirite atongeria ba nthiguru Kathumba akibarombaga kura nikenda akamukaririgite wa AUC kithura nakyo gikuthithikite muthenya jwa narua rutere rwa Addis Ababa Ethiopia. Niontu na bukinya president wa nthiguru ya Kenya William Ruto arekite kwa kwi mono na kuringira mutongeria ujo ndebe nikenda kinya Raila Odinga akethira kigwata giti giki
kiroto giki kia Raila Odinga Nandi ni kiregete gukinyanira nyuma yawe kwithira gichindwa giti giki ni mucindani wawe wakue kuma nthiguru ya Djibouti ukumenyekana Jahali Yusuf Mohamud nyuma ya kura na cio kuringwa nkurukie maita jatantatu na Raila Odinga ethira gichieberia Afrika mzima tawala Raila tawala. Nandi metho jonthe ni aja nthiguru ya Kenya kuona mwerekera jwa siasa ura chikethira chigita na mbere nyuma ya bamwe ba Kenya kurombera Raila Odinga ethira kijukia giti giki na gichunzi kingi kurombera Raila ethira akiaga giti kiu ni kenda agachoka nthiguru ya Kenya kubatethia siasa. Na ninkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagituma. Eni hibwega nontu kana ntikumenya ugibwa kwinya wa muraithiria wa Meru TV iboreko lakini matokeo imamu mombete kwegwa makiuma wetu ndegi wetu chwa kembera kugeria ikoba kumbana ntikumenya ugibwa ku iboreko riboti ni gatukindia muthia wa ndeto cietu thamu wanje cie muthinkatho cie mwanya nontu bakwatanira nani kiri Meru TV muthenyanga kwendera muthenyo mwega Jumapili mbega yoyuri itharimo bya mwene Nyamurungu ni hokambita Lilian Mwangangi.